telekapeni üles. Niimoodi. Sa teed establishing shot'e. Saad aru. Hea aeg. Miks ma teen seda? Mul on väga põnev elu. Vaadake, mis mina olema panel teed. Yes. Sina oled imelik. Kas see praegune läheb arvesse kui peatud või mitte? See läheb ma... jah, hea point. Üks praegust on teine kolmad praegust ja siis on teine kolmad. Ma võin praegu järgmine kolmad ja siis teine kolmad. Kas teab? Tõelised turistid praegu. Turistid pildistavad vaata, mis meil siis sõbramses. Rauha veel. Miks see on nagu küll? See on imelik. See film isegi mis, enne kui see on tis. See on nagu mingi fucking Venemaal. Vaata seda asja, mis asi seal? Mis asi? See, mis on ääre peal, see must ja... Ah? Ei, mul on taskud. Kas sa ütled läbi kaamera vaadata, kui sa mitte jää? Ei. Mis see on? Vaata. See on ajaruumis katkine aukne, vaata. Vaata, kõik lähkab. Okei, see on väga huvitu. Kas sa saad siin... Nimed on see sisse. Nüüd oleme sellises kaas. Ta kirjutab mulle, et sa peaksid ringi kõndima natuke, siis kõndima natuke. Vaata neid kuradi imelik inimesi. Mida? Mina ei ole nagu nemad, ma on normaal. Mina ei ole nagu nemad, ma on normaal. Alle auf dem Mast, alle klicken fast, wir marschieren in Reih und Hey, Gonzalez. Oh, look at you,
ma ei saa aru nagu, mis siin nii raskelt on vaata, see on ida pooleks ja seal on lääne pool ja siis sa lihtsalt lähed üle kopad ma üritan teha siin ilusalt shotti ja siis tuled sina mingi That's a spicy meatball! Drop it. Ingrid. Ja. Sa külge. Sa ei tohi närida seda. Kuule, harjumused külge. Tulen kallale sul varsti. Ma tulen. Seal on kala. Ma ütlen seda nalja ära, kus on. Nii. Saksa politsid. Saksa politsid. Võtad enda dokumenti välja. KGB. Mis seal teevad võitab? Siit on püksid teid. Mina siit on püksid. See on põhimõtteliselt nagu rahvus liikum. See on põhimõtteliselt, mis juhtus Venemaal, kui kommunism võttis üle. Ning meil oli asja vahe on sees, et neil pole nüüd toitu. Kas sa elad? Ei. Mis sa tegid? Nüüd ma saan natuke hotimat teipi. Tavai, mehed! Kebabile! I know why the water from your park is missing. Pray tell. It's winter. They shut down the park during the winter. Sicher ist der Schnaps so scharf, dass man einen heben darf. Aber heut sei's gescheit, liebe Leute, im Himmel bin frei mir. Drum trinken wir es hier, denn sind wir nicht mehr hier. Dann trinken wir ein.
No tere! Mida, sa oled seal mingi kuris, mine ära! Miks te siia tulite? Kas nad lõhkusid? Ma tulid enne siia sisse, et moi! Ma ikka veel ootan. Jah, ma tean. Okei. Mulle meeldib, kuidas seal on kirjas ei molestritele. Kus sa tead, kus see on? See on esimene hommik. Esimene hommik, jah. Lähme hommiku kohvi jooma. Kell on? Mis kell on? 8.20. Ota, Erik tegelikult vaata. Aker oli siin samas. Ansel. Sa oled blogger, sa pead sõvatama. Vaatamiste nime. Why are we still here? Just to suffer. Every night, I can feel my leg. My arm, even my fingers, the body I've lost, the comrades I've lost. Wow. Davai mehed, Roma aeda. Tudem kalu näha. Mari! Da ich ja liebe, a herz ist gute Frau, die möchte sie nicht missen. Du nennen nagu Indiana Jones. Dr. Jones. This
artifact should be quite well known by you, Dr. Jones. It belongs in a museum. Oota, kuidas see teine ütles? Mis see oli? Mis ta ütles veel midagi, see teine oli? No you. See looma ja otsa, me oleme praegu siin ja me kõnnime sinna ja vaata, kuidas see tee läheb. Mul on pandades mööda, lähme pandades juurde siis. Ai, lähe. Lähme. Peame sinna või? Ei, sinna poole. Me peame minema läbi kõige ohtlikuma koha. Laste mängu välja. Kell on 12:13. Krisli karu. Ta on hästi suur. See on suurem kui sina. Suurem kui Reeti kind. Muljeid loomaaias palun lindile. Väga ilus oli vaadata, kuidas keelma on paard kasus. Muljeid loomaaias palun lindile.
küsin sinu käest ka, et me võiks teha. Heidame siia tooli alla pikalt. Vlogi üks tähtis osa meeloolu on alla käinud, sest et liiga palav on. Mit Connys Hupen ist Stimmung garantiert, weil bei uns Show und Spaß ganz groß geschrieben wird. Und Connys Hupen, das weiß doch jedes Kind, er klingt. Teletorn on siin. Aga kus on tuuli? Oskar. Tuli, et mis me tahame, ei pannud tähelegi. Osju, see ei olnud väärt. Ma ütlesin sulle. Und Connys Hupen, das weiß doch jedes Kind, erklingen immer da, wo Freunde sind. Ja, keegi peab vastada ära minu. Ma läin. Okei, sain aru või? Sa on nüüd üle pilka, jah. Sa oled või Anna. Mit Connys Hupen ist Stimmung. Meelega nagu see saad ette, või? Und Connys Hupen. Und Connys Hupen. Das weiß doch jedes Kind. Erklingen immer da, wo Freunde sind. Mis on sinu mulles? Räägi mulle oma muljetest, palun.
kiiga ja... Ma ei taha raha raisata, ma tean, et... Jõlle seda kuskile panna. Ja lähme jõkke, siis ma saan jõest jõtti juua. Oskar, hüppa. Ma näen, et lähtus, see on väga valus. Ei, see on... Everything is all place. Tubli. Robin on jumal. Kangaroo, boomerang. Jarad on natuke tuimad eilsest. Mis asja? Mis sandaalidel või ka on? Kõnni sinna. Ma suren Janu kätt ära enne kui kohal juba. Jau. Aga istu seal, mis lehta istub?
kokku alla seal mere peal. Eks. Siis et mere peal. Wenn die Musik spielt, die Musik spielt, das sind die Leute alle froh. Wenn die Musik spielt, die Musik spielt, von Hamburg bis nach Mexiko. Wenn die Musik spielt, die Musik spielt, ja dann geht keiner fort. Weil die Musik, ja die Musik, hat immer das letzte Wort. Mistan su telefon tegelikult see raudne käel. Me tunneme end suht hästi. Suht metsas. See on väga hea. Hea, ma filmin seda. Teeme massi politsiid, teeme massi. Oskar, sa seisad alati, fuck. Sorry. Vaati, siin on just väga hea. Sa loodi see. Muusi spiit ja tange kola fort. Vägi muusi. Ja die Musik hat immer's letzte Wort. Schei wie dein, wie du wie dein. Heide, aber heim wird's lustig sein. Schei wie dein, wie du wie dein. Kas te olete kõik väga häiritud sellest, mida ma olen siin teinud? Ei. Lapsed on traumasi. Mina olen väga õnnelik, et me jätustasime seda toreda asja veel. Oli au sinuga koos teenida, Oskar. Squeezing. Ja kui on sul midagi lõpusõnaks öelda? Lõpusõnaks. Ärge mõne saaks saama.